Tos presentamos Belsetans TV. Empecipiamos con el deporte. Tos pasamos con Adriana e Ander. En l'anterior mercato de fichajes, el PSG no aceutó la ufierta del Real Madrid per 200 millons. Pero agora el Mbappé se ha rematado el contrato con el PSG y probablemente no va al club de sus sueños, el Real Madrid. Gracias per la información. Agora tos pasamos con Ana y Martina, que nos van a contar el orache de Bielsa. Nos trobamos en els Pirineos d'Aragón, Bielsa. Hue ha puyato prou a temperatura. Miraz-os qué buen orache fa con este sol que tenemos. Sí, somos teniendo un hiberno con unas temperaturas masiato calurosas. Estai en chiner, con un sol fortísimo. Tos acordaz d'es nevazos de noviembre y diciembre? Pues ta ixa nieu ya s'ha desfeto. Y no mas en trobar-nos que tucas d'es montes que son unas miquetas mas blancos. Agora en chiner somos a 15 graus. Gracias per la información. Sandra y Victoria, cómo levaz la presentación? Hemos treballato a saber-lo ta prestar-lo. Agora el llevamos prou bien. Y tot l'equipo tamién. Y somos muit ilusionatas per levar ta debant este nuevo proyecto de noticiero. Faram Love Shady. Nos han dito que yes la nueva promesa musical. Nos puez cantar en exclusiva un trocet del tuyo nuevo tema? Buen día. Isto se el dedico a Bielsa y a la suya historia, dende Bielsa. Bueno, astí imos, chent, isto dice asina. Ram! A vida en Bielsa siempre ha transcurriu condicionada per a suya chografía. Dende edaz antiguas, a sociedat belsetana vivía de lo que l'entorno l'ofreixeba. Anyos mes tarde crearon un carnaval que no se prexinaban que un milenio después se faría internacional. Dimpués i habió un golpe d'estau y es belsetanes fuyiron ta l'otro costau, ta no estar capturatos. Anyos dimpués ya era normal y agora toz es que viven aquí son felices. Emanuel y Martina, per curiosidat, cómo ye el vuestro animal preferito? El mío animal preferito ye el mixín. Y per qué? Perque ye majísimo. Y el tuyo? Mi animal preferito ye el can. Y per qué? Perque siempre ye al nuestro canto, son muit leals. Gracias. Ana, yes nerviuda per presentar el orache? Una miqueta sí, pero tengo ganas de presentar-lo. Per un precio rebaixato. Hue, en Teletienda tos presentamos l'ordenador Asus 3000. Ye negro y tiene 200 gigas d'espacio. Ye portátil y ye tan chiquet que te'l puez llevar a cualsiquier puesto. Si el mercas agora, te'l puez trobar per només 1000 euros, que puez pagar en fácils cuotas de 100 euros al mes. Pilla-lo ya, no puez quedar-te sin él. Puez chilar ata este teléfono 6111111. Si yes en las primeras 50 trucadas, te regalaremos un lapicero negro. No te'l deixes escapar. Nos trobamos en os Pirineos d'Aragón. Como podez viyer, ye nevando a saber-lo. Fuertismos volturnos, poquet a poquet, ye cuallando. Cada vegata i hai mes nieu. A viyer, dimos a mirar cuánta nieu tenemos agora. Tenemos ya 10 centimetros. Aguardamos no quedar-nos enronatos. Continuaremos informando desde Belsetans TV. Toma cuatro. Toma tres.